Hello friends, we are again in Zagreb and today I'm with my friend Jura from Marija Bistrica in Zagorje, and he will today teach you some new words and phrases from Kajkavian. So let's start with hello, zdravo. Bog daj. Who are you? Tko si ti? Kdo si ti je? How are you? Kako si? Kak si je? A bottle, boca. Flaša. To pee, pišati. Scat. A funnel, lijevak. Trafter. A tomato, rajčica. Paradajs. An apron, pregača. Fertun. A wallet, novčanik. Kobilar. An immigrant, Dotepenec. a vineyard, vinograd. Trsje ili gorice. Slippers, papuče. Šlape. When are we going? Kad ćemo krenuti? Da peme. Boots, čizme. Škornji. Stick, štap. Ščap ili grahina. Intense, jako. Pest. A wicker basket, pletena košara. Ceker ili lubužar. Stump, panj. Trček ili knječek. Hair, kosa. Lasi. What color is your bicycle? Koje je boje tvoj bicikl? Dara je farba tvoj bicikl. Trees and leaves, drveće i lišće. Drevlje i lestina. Birds, ptice. Ptičeki. Jebate, dekle kukevur mora biti. Amo.